mi ekkonis Ĉinion pere de El Popolo Ĉinio antaŭ 40 jaroj, ĝuste en la komenco de mia esperantisteco, ĉar mi eklernis Esperanton pro instigo de mia onklo, kiu vizitis nin en Novzelando, kie mi loĝis tiutempe, kaj kiu kunportis interalie kelkajn ekzemplerojn de El Popolo Ĉinio. Do por mi ĝi estis la unua Esperanto-revuo, kiun mi konis. Kaj komprende tre bela, multaj fotoj kaj tre interesaj artikoloj. Do el tio mi ekhavis iun impreson pri Ĉinio jam en la 70 jaroj, kiam vere la socio estis tute alia ol la nuna, kaj la bildo pri Ĉinio en la mondo estis tute alia ol oni havas nun. Ĉar nuntempe, kompreneble, ĉar pro la ekonomia kresko de Ĉinio en la lastaj 30 jaroj, ĝi akiris multe pli grandan influon kaj sur tre diversaj kampoj en la mondo. Kaj kiam mi unuafoje vizitis Ĉinion, ĉar mi estis en mia patro fakte loĝis en Hongkongo, mia dua edzino estas hongkonganino, kaj mi vizitis lin tie, sed mi sur ĉeftero de Ĉinio estis unuafoje nur ĉi-jare. Mi tre ĝojis havi okazon veni kiel prezidanto de OEA por partopreni en la filmfestivalo en Hangzhou, kaj mi ankaŭ renkontis esperantistojn en Ŝanhajo, kiu estis tre interesa sperto. Kaj mia impreso estis vere pri do lando kun ege longa kaj riĉa historio, kiu ankaŭ estas tre vigle evoluanta kaj moderniĝanta sur diversaj kampoj. Kaj kompreneble devas esti streĉoj inter tiuj aferoj, resti kaj konservi la tradiciojn kaj la valorojn de la tradiciajn valorojn de Ĉinio, sed samtempe fariĝi tiu moderna potenca industria lando. Tio tre interesas min, kaj mi sekvas kun granda intereso tiun nuntempan strebon de la ĉina socio mem kompreni kiel ĝi devus evolui kaj kio estas la plej bona aranĝo por la moderna Ĉinio. Mi iomete orientiĝas pri kelkaj el la klasikaj ĉinaj aŭtoroj, ĉu de la dudeka jarcento, kiel Lu Xin ekzemple, aŭ ĉu tiuj pli malnovaj verkoj. Kaj mi interesiĝas iom pri taoismo, ĉu ne? Tre interesa. Mi tre admiris la tradukan laboron de Wang Chongfang, kiu ne nur verkis la vortaron, sed ankaŭ ĉu ne tradukis la analektojn de Konfuceo, tradukis la libron Daodiking? La libro de la Daoismo. Ĝuste, do mi havas tiujn librojn hejme kaj foliumis, sed vere ŝatus iam trovi tempo por vere profunde legi ilin, ĉar tiu filozofio kaj literaturo de Ĉinio ŝajnas al mi ege interesa. Pri la moderna Ĉinio, vere mi iomete sekvas la politikon, kaj mi ankaŭ interesiĝas pri ekzemple ĉinaj artistoj. Estas tiu homo, ĉu ne, mi lastatempe vidis artaĵon lian en Vankuvero, sed nun mi ne memoras lian nomon. Iom radikala artisto, kiu partoprenis ankaŭ en la desegnado de tiu olimpika stadiono en Beijing, ĉu ne? Tiukaze, jes, mi iom sekvas la disvolviĝon de la moderna ĉina socio, sed pri detalaj konoj oni mi ne povas fieri. Mi pensas, ke tiu ĉi devus esti proksimume mia dekfina kongreso. Mi ne kalkulis, sed estas proksimume tiom. Estis dek sinsekvaj jaroj, kiam mi partoprenis en UKOE, kiam mi estis oficisto de OEA, kaj poste estrarano de OEA, kaj poste, ĉar mi ekhavis junajn infanojn, kaj do havis malpli da tempo kaj malpli da mono,
do, dum plurai jaroj mi venis nur malofte al Esperanto-kongresoj. Nun kompreneble mi denove partoprenas. Esperanto tre riĉigis mian vivon, ne? Kaj mi tre ŝatas kiel la kongresoj okazas en malsama lando ĉiujare. Do ĉiufoje mi lernas ion novan pri la socio de la gastianta lando, pri la tiea movado. Kaj mi tre ŝatas kompreneble revidi movadanojn en la tuta mondo kaj havi tiujn multlandajn diskutojn pri diversaj temoj, kio ĉiam tre plaĉas al mi en la kongreso. Mi memoras la kongreson en Kubo en 1990, kiam mi renkontis Fidel Castro, ĉu ne, ĉar li gastigis la kongresadojn en sia palaco en iu vespero. Mem venis al la inaŭguro tute ne anoncite. Kaj en la ekskursa tago li invitis kelkajn el ni iri al la insulo de la junularo por viziton. Do vere tio estis plenaj spertoj kiujn oni pri kiuj oni ne eĉ revus simple ili okazis tute kvazaŭ spontane. La kongreso en Bergen en Norvegio en la fruaj naŭdekaj jaroj estis ege plaĉa kongreso, do mi tre ŝatata perfekta urbo, bona kongresejo, simple tre agrabla sperto de la gastiganta lando kaj perfekta loko por esperantistoj. Do kaj estas kongresoj kiel la Varsovia, ĉu ne, kiu ne havis apartan signifon el vidpunkto ke ĝi okazis en Varsovio, ĉar mi tre malmulte vidis la urbon, sed la simpla kvanto da esperantistoj unu loko estis tre impona kaj vere estis urbo de esperantistoj en la centro de Varsovio en tiu jaro. La komenco de mia esperantisteco estis okazis malrapide, nur iom post iom. Vere estis nur ekde la Universala Kongreso en Vankuvero en la jaro 1924, do estas 31 jaroj. Nur de tiam vere mi komencis ekzemple legi la Esperanto literaturon, vere fariĝi flua uzanto de la lingvo, kaj fakte nur du jarojn post tio mi fariĝis oficisto de UEA, kie mi laboris en la centra oficejo dum kvin jaroj. Kaj tiu iusence tio tute ŝanĝis mian vivon, ĉu ne, ĉar mi ekhavis novajn interesojn. Antaŭe mi estis biokemiisto. Post tio miaj interesoj kondukis min al kunlaboro kun indiĝenaj popoloj en Kanado, kaj tio kondukis min sur la kampon de edukado, kiu fariĝis mia dua profesio kaj restas mia profesio ankoraŭ nun. Do vere tio okazis pro Esperanto, kaj eble povus esti kompreneble ke mi trovus vojon al edukado ankaŭ alimaniere, se mi neniam lernus Esperanton, sed vere ĝi estis treege grava en mia vivo kaj influis ĝin en multaj rilatoj.